ha'am ha'aretz iyu el ha'teruma hazot lanasi be'Israel ve'al ha'nasi iye ha'olot ve'hamincha ve'hanesech בחגים ובחודשים ובשבתות בכל מועדי בית ישראל הוא יעשה את החטאת ואת המנחה ואת העולה ואת השלמים לכפר בעד בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים בראשון באחד לחודש תיקח פר בן בקר תמים והיטטה את המקדש ולקח הכהן מדם החטאת ונתן אל מזוזת הבית ואל ארבעה פינות הזרה למזבח ועל מזוזת שער חצר הפנימית וכן תעשה בשבעה בחודש מאיש שוגה ומפתי וכיפרתם את הבית בראשון בארבע עשר יום לחודש יהיה לכם הפסג חג שבועות ימים מצות יאכל ועשה הנשיא ביום ההוא בעדו ובעד כל עם הארץ פר חטאת ושיבת ימי החג יעשה עולה לאדוני שיבת פרים ושיבת אלים תמימים ליום שיבת הימים וחטאת זעיר עזים ליום ומנחה איפה לפר ואיפה לעיל יעשה ושמן הן לאיפה.